Nang mang lason helo, pini laso asai angdeng kedeng pon nangkok abangke, ma pini kadokave sorkari sakori along abang pen chenglok nelitum havar amei do-an, lapen kaprek kaprek kachari kachalom atum ke thekding atum pini nangketongdun, nelitum pini bangso asai angdeng kedeng pon abangke Borjan havar amei lun kana chatai kethirthip adim, Jaru Aklam, Longbui Timung, laso Atla Damro along. Nelitum pini penan ningkan 12 nelitum chesong bom pen pini an abangke council asor pen nelitum an lamchak mane alu nangpi ateng lo, lasi nelitum aphan dak abangke tarpangthek signboard ketar damvoi pu pen. Laso signboard ketar damvoi pusi nelitum pini abangke kadokave rong asar an chingrumsi nelitum abangke signboard nangketarlo. Lasi lo hini pen abangke pining laso signboard ketardet pen abangke nelitum la non soksi sokbam nelitum laso isi kan avelo. Laso pen aphi an lo pote nelitum abangke pining laso chatai along nelitum kadokave rat thorpak lapen ke sorkar atum ahin pen on ma jakong kelong ponji aphan ta nelitum bor-i pon pen nelitum laso chatai tame kepangthai aphan nelitum kengkam chijor pon. Kethom abangke lason lo, laso akengkam kachijor pondet pen aphi abang pining abangke nelitum un an abangke ladak kethirthip adim aphansi, nelitum ningkan abangke pining abangke nahok ta terek ponpelo Borjan abangke pining pen dak pensi pathirpo pusi pini nelitum ke laso asai angdeng abangke kadokave Borjan arat do-an aphan ilitum laso abangke achatai chini nangji pusi pini nelitum dak tarpangthek nelitum nangketar-iklo. Lasi nelitum kemang abangke lahelo, non asap lo, laso abangke nelitum la sorkar atum pen nelitum aphan laso alu order abang nelitum aphan ketok aphan abangke Principal Secretary CM Taro along dolo. Lasi CM Taro nangpudun abangke nangtum Borjan EM Suroi Rongphar akehai aphan, sar aphan than amra, nelitum aphan nangpachingkilo pulo tangte order abangke nelitum abangke ketok. Lapen premium kadok nelitum ke almost nelitum keman. Lasi kedamtang ahut nelitum aphan ta Karbi Anglong kachinghon nai ilitum Doctor Tuliram Ronghang sir ingdeng 33 pining Bokajan Sisai laso pathu aklam along nelitum Rong Langthir along tame laso ahut nelitum alangli Karbi Anglong kedo-an havar amei along kahumri dam ahut. Laso kahumri dam ahut ta nelitum Borjan along ta nelitum aphan birta nangpi pen alangli nelitum aphan dak nanghumrilo. Lasi laso nangkahumri ahut ta nelitum EM pen chenglok do-an ladak John Pathak, board chairman, Sar Dili, lapen do-an ladak nelitum havar amei, lapen chopha pon laso rat amei pi along hitame alangli ningje tekanglo. Je nanglitum ladak Borjan Jutang havar amei ahin pen nangtum kethirthip adim alongle, laso alongle nangtum non kehang bom alamthe abangke joike pen nelitum mane akejoi pensi laso patta abang nelitum nangpi tekangpo. Halaso alangli tame pangdak tekang pen nelitum council tame ako klem nangthulo, lasi joike joi phanglo, mati non abangke laso order ketokji aphan an abangsi asap government atum ta isi abang aron dokok apot, authority atum pen laso kachingkiji aphan pu abangsi nelitum aphan lamthe nangpi masi. Nelitum EM sir aphan ta laso alamthe than damthu, batai kethom an thanlo, lasi alangli tame non alom keso dokok masi alangli apor chenpo, apor nangdo pulote nangtum joike pen laso abangke neli chingki pipo pusi alangli lamchak pilo. Si ning thelo, prapjin pen laso angbong nelitum chunpo. Lasi pini nelitum kemang ke lahelo, lade laso kethirthip alam aphan adim si kadokave chini nangsi laso tarpangthek asai kedeng ponlo. Lasi nangtum media akorte atum ta nangkahumri dun pen nelitum ta ning thelo. Laso alamthe kadokave aphan tame Karbi Anglong atok anu aphan an tame kepali pon thekji aphan.